ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله يتقاكم قال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشهوات من استطاع منكم الباءة فليتطع وزن وسبيل الفرج فإن لم يستطيع قال فإنه لا انزل النكاح سنة وما رغب عن سنتي فليس مني صدق الله العظيم وصدق في الحديث الكريم وقد قال ذلك من الشاعرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Amin amin. Sini. Kalau nak pakai mana kat tu dah. Kalau mungkin dulu makin dah mau dia tahu. Dapat. Iya, bulan. Tekan ni bapak ni fikir. Korang mana? Wildan ka deh. Kita tanya nanti dah. Mana? Masya Allah. Jika dalam kasih. Gendong mau digendong. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah. Dan Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan. Dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah Nabi dan Rasulullah. Sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Wahai Wahyuddin bin Jamaluddin, saya nikahkan Siti Qamariyah binti Ngasirang dengan engkau. Walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar cincin emas tunai karena Allah. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallah. Amin. Tidak didengar kini. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ani, kan lagi tak saling mana?